Бүгүн биге студиябытыгар ыалжыт кален олорор олкурдук бери көтө көрсөбүт, көрөчүлөр битеринан билигиндеребит. Национальный оюлур жүгүннүр түмел сырдаттар научный салатын себедисее Сардана Васильевская Сардана тиха Сардана. Тиха Сардана. Бу быйыл юбилейдех үрүлэх сыл ытыла турар ди. Оюлур жүгүннүр түмел төрүттенен үлэлэн камнан бу тогуган сыл болла. Bu iyiden tuhaftır hener bulavları, tuhaftlar bulavları kalır. İki tanca ona asıl bir hikaye müziği bitigar öbürü de aklından bildirildi bide. O kurdu bir bit müziği bitir abi günü hedini aksız günüger. Tohun sahan dolu bide. O lehin sıl sanatından aras tahmnağ tere hener vistafkaları tılınılar. Bir hikaye müziği bitin gitte ten has tahsa kabiliyle kudoğun yüktere. Афанасий Осипов, Виктор Петров, Олег Ковалевский, Ном Досимов, Антонда Атан Кудогоньюктер, Бледях выставкалар, Виктор Терехинех, Тегитал Ланастелар, Онатан музей Бетин Сюрин, Улетин Таханан, Международная и Российская Уна Республика, там нах проекторы, Олха Киллерер. Олчар Четнанто, Агаягади, Улхан Болбут Терехинер Тансаха, Анага Искусство Тенбиенали Тегиталана, Бухаин, Онатан Тимиктюр Терехинех Санигар, Митюмик Тенехтех, Олкурдук Беги, Кораб Патагар, Мурал, Стрит Арт, Паблик Арт Объектор, Олуха кирдилер, жон кен сенгеритин тартылар дедах бетін олуханы кіз бапы болу. Онна бұ тұрдағыда ақсыны 5 күнігер Сақасырын раритеттері ден музей олухан тұн научнай проектақ. Ол проектін чарчынан бұ орта қылыма раритеттері ден выставкарылына. Бұ проекті сөбеге ұмы егар интермузей ден анда дедағы музейдер фестивалар гар презентациялан тұрабыд. Онна бұл выставка холобра беге, но бұл раритет атын выставкалардан оратытаден әбен народын ораты культуратын көрдерір. Онна седех экспонаттан көрдерілібіт көрдерілер тұн раритетінай тоқ болады, веш предмет, қотай дағысынден, он тоқсы сүйет айға. Холобра Джон Сергеевну кәлін беге мүзей өтігер көрген сөп. Мұнысы қандық экспонаттар бара өттері? Барда орта қалыма күрайы өретер музейін оның кені филиалларын барта сүйістандыққа экспонат бар. Бұл ұратыда ден бұл әттімде бәлетен бұл әбен нұрудың культурата оны құлы бұра жон кейінге кетігер тақсалейік оны үшілдік өретелелік экспонаттарыме балдар. Оныттан ақсыны бұл түйбөз күнігер диалог музей и общество ден ұлақан научный конференция болар. Бұл конференция бұл музей юбилейгер ананар онатын сылағы түміктүр тірәхін, сылы түміктүр, оны юбилейді ақылы түміктүр. Бұл ікі секцияның тылыға бұл международный конференция. Бастықы секцията музейная дела ден, музей опсай бапростыра, онына ікі секцията болағына искусство, культура опсай бапростырғыр. Онатын андай дұттан Россияттың онына сақайреттің әме әлбәқкеге күттіға. Ата бұл Национальный музей түмелеттен Джон Сергея Хамес өбілер музейдеріттен, түмелеріттен бидестері болар болаға дейін. Оттан әйбе ағат ләйттер көрі өтінен түйел бақ кейін жары, ұстан түйел жалдары, турисы. Музейге әл бақ кейін жар. Бүйге музей бұд құлы бұра жүкізгі көрі тартуғыр тұрар. Ол ең ұсқола құлырттан ғалан, ұлған жүнттан ғалан оны туристеріме сылай әл бақ кейін музейі көрір. Сылағы болан қағын бағарар тұғылар үсі ғырғырдағынан дақсыр. Араз бұстапқы ұтылдар болуға де, араз құдығын үктар өлелері туралдары болу. Опсанын білген түхіл бәқ бұстапқы ұтылынай, оны түхіл бәқ тұғықпары тұрды экспозиция. Отын сүрін экспозиция олар ебат, бастайын экспозиция ден. Оның құлы бұра беге музей бұд основной фонды да 15-тіншіттен тақса экспонат қаралланғатар. Оның самай ұлхан коллекция Сақайрин искусствоатын коллекцияда, национальная коллекция, құлы бұра статус музея национальный болдығы де. Оның құдығыныктар персональный бәлерін анал выставкалара әметерілер. Оның бұ арас тағымнақ проектар чәрчілерінен ұлыстары дүкіттіп барар, атын Россия қораттарын оның андайды тағымна қолыры бәйбітін көлегілер бұтын күттіме проекттар ұтылалар. Күрдік кейі түмелге ғырттағына музейге олыс әлбәғі көрір, істер, білер, онан бігіге Сахар жоны бұл баққа, асына тұғыя кәлі, омлық жоныры ме сылдялар. Айықа сетігілі әкілі күнім бағыра ұт.